Kumeta minute ntsena ku bila ya khumembiri nangona ku Africa wa vulavula mina ni khalanga Pet Matebula n'wana risima wa Jimo xithanga wa xikirtana wa xajana makuna lawa ndandadzi le ka masipala wa Greater Giyani eka Siandani hi laha hi nga kona ku nga na ntirho wo hlawuleka swinene va hi rhambile tanihi xitichi leswaku hi ta va xiphemu xa ntirho lowu hi ndlela yaleyo se na wehe loko la ku hi ta va xiphemu xa ntirho wihi kumbe wihi lowu nga ko lavankulukumba wun'wana va nge Amu Mathebula hi ya nga ta vona ku swi endlisa ku yini ku Africa wa vulavula hi ta haxa laha hi nga kona ene swi na nkoka ku mi hi rhamba ku hi ta haxa laha mi nga kona hi ku loko u ze i vulavula la ka Africa wa vulavula swo boha tiko hinkwaro ri ku twa ku we i vulavurile ka Munghana Lonene FM kumbe i vulavurile ka xitichi hi ndlela yaleyo ngopfungopfu loko kha hi languta nkarhi lowu hi va ku hi kha hi tirha wona hi ndlela yaleyo namuntlha hi tela loko hi rhambiwile eka ntirho wo hlawuleka lowu van'wani va nge a va wu yimele hi mahlongati se loko rongonoko wu kha wu famba hi ta va hi kha hi mi byela ku ntirho lowu vanhu va wu yimele hi mahlongati lowu fambelanaka na rivala ra swihahampfhuka wu fambise ku yini wu fambisa ku yini na lava hi nga ta va kha hi bula na vona va ta va kha va hi nyika xifaniso xoxolexo hi ndlela yaleyo seke u nga kayeli miyingiselo wa mina hi kona na hi ta kota ku va hi ta ku tisela vukorhokeri byolebyo ntirho vukorhokeri lebyi byi tisiwaka ka n'wina hi ku seketeriwa hi lava va Bombo Property Management hi vo hi nga ta bula na vona na loko hi kha hi famba lava hi nyika xifaniso xa ku kahle ku endleka yini ngopfungopfu loko hi kha hi vulavula hi FY Siandani International Airport hi ndlela yaleyo kambe ke hi nga se nghena ka sweswo a hi twi wena kwalaho ka koko timhaka hi tiyile to nga na tona u kandziyisa rito u tlhela u hi rhumela kumbe hi bela riqingho ka 0860002543 manharhu wa timinete leto sungula hi laha hi tekaka riqingho rero i hi byela timhaka tihi kumbe tihi leti u nga na tona hi ndlela yaleyo ivi kusuka kwalano laha ka hafu ku bile awara ya 12 hi laha mina na wena hi lava ku vulavula hi kenta hi languteka timhaka leti hi nga bula hi toho vhiki leri ngopfungopfu loko hi kha hi langutaka timhaka ta mintirho Afrika-Dzonga mintlhontlho leyi fambelanaka na swoleswo na timhaka leti ti nga va ku ti kha ti fambelana na tipolitiki ta tiko leri ngopfungopfu loko hi languteka ku na vanhu lava se va nyikaku leswi va nge le ku hlanganeni na swona le United States of America andaka loko va fambile vakulukumba lavaya un'wana tiyisiye yindlu ya yena ya tikamara to tlela ta 5 na movha na yini hinkwaswo kambe wa vona ku i van'wana va vanhu lava kumbexani timhaka ta xihlawuhlawu a ti nga va fambelangi kahle na vona va ri va nhlongele ya se vo kumbexani va nga kuma ku rhula kulumiya va ye kona hi ndlela yaleyo se tshama u ri endla ve ta twa ku we u angula ku yini ka mhaka hi yoleyo kasi ke yin'wana leyi ni lavaka ku hi sungula hi yona hi leyi ku na mutswari loyi a nga na mahahlwa ni vana vambirhi se i na mahahlwa lama va yi va ya teka pasi leswi swi ni khunguvanyisile leswi na ta lava mavito ya voho ni ta vuya ni ta mi byela kambe lexi nga endleka i ku loko mahahlwa lama ma ya teka pasi a ka tihofisi ta ka Home Affairs a Giyani va fike va teka ivi loko se ri ya vuya pasi ku vuya ra hahlwa rin'we lowun'wana ri nga vuyi se loko ri nga vuyi vatswari va nge le ku vutiseni va ya va ya vutisa ivi loko va kha va ya vutisa swi nga fambisi swona leswi swi fambisaka xiswona va kha va ku hayi tintiho a ti tshamisekangi ti ta fanele ti lunghisiwa laha sweswiya swa ku taniya se tolo kunene va ya loko va ya leyi va fika va byeriwa ku bona a va pfuni masiku hinkwawo va pfuniwa hi murhangeri nga ri murhangeri ka branch liya Manikanyana va lava ni ta va vula Manikanyana vo va pfuna hi ndlela yaliya se ivi loko va ya tolo va fika va ku Manikanyani va kwihi se ivi va ku Manikanyana va kona se ivi va teka riqingho va fonela Manikanyana va ku ni le livhini ni ta vuya vhiki leri taka kambe lava ni swimanimani i ta mi pfuna loko va yi tlhelela ka swimanimani ku vete mi hi pfuna ku hayi a ni mina loko mi tala ka Home Affairs mi fika mi lava vanhu ni nge mi pfuni mi se va ku mati matsongo va fonela ku murhangeri ka district ku nga Mani Khubutlu va nge hayi a swi na mhaka ni ta va fonela munhu yaloye ni ta ku fonela ka cellphone ya yena i ta mi pfuna a va pfunekangi se swi vula ku munhu loyi a nyaja na varhangeri va yena hi mhaka yini i nandzu ku loko wo ta ka Munghana Lonene i ku a ni lava phete a ta ni pfuna ivi va ku a ni kona mara mina ni cindzani ni nga ku pfuna i nandzu hi ku a fana mi pfunini swi hela ni ta mi byela vito ra yena mani luya i mani ta mi byela vito ra yena hi Mvulu mi vhe mi n'wi tiva ku i van'wana va vatirhela mfumo lava va nga fanele ku va kona ka tindhawu ta mfumo se u le ka ndhawu ya xikaya a Giyani
na ri tiva na vito ra yena na sweswi na hala ku ya twisisa xitori xa yena loko se ni xi twile xitori xa yena ni ta mi byela vito ra yena hi ku hi nge ti hi ta kholelana entirhweni wa mfumo mfumwini i mfumo hileswaku hina tanihi vaaki hi hina vathori va yena munhu luya sweswi ni nge le ku tirheni la xibalo lexi va nga ta ni tekela va ka munghana xi ya holela na yena xibalo lexi va nga ta xi teka xi ya holela wun'wana se hi nge tlhita hi ta hi kholela vaaki hi mhaka ya sweswo i nga lan'wa ku pfuna munhu njhani swi phela swi fana loko dokodela ri ku okay mi lava dokodela mani okay se swi vula ku mina ni nge he mi pfuni hi mhaka yi dokodela nga lan'wi vavabyi a swi koteki se swi kahle ku hi mi tivisa vanhu lava va nga ri tiyimiselangi ku korhokela vaaki eka tindhawulo ta mfumo se ni ta mi tivisa vona mhani lava ni ta mi tivisa ni ku hi ku tinyungubyisa munhu loyi a kholelaka vaaki matsundzuka ku na un'wana a nga tshama a vuriwa moyeni wa lowu ku i kholela vavabyi a khensani swi n'wi tikisele ngopfu ku wa dumisisiwe leswiya se na loyi hi ta n'wi dumisa ku mi n'wi tiva ku munhu loyi a kholelaka vanhu ka ndhawu leya xikaya i mani futhi na ndzawulo a yi ta fanele loko ku ve ko kumeka ku hi mpelampela lava va nga ni byela xitori lexi xi na ntiyiso loko swi koteka va n'wi hlongoli ku na vanhu vo tala va lavaka mintirho laha handle loko a ha vulavula hi mintirho ku na un'wana a nga ni rhumela email la a ku na va le a ku i tirhaka lexi ni nga le ku xi kumeni i ku vatirhi va varindzi lava rindzaka ka ndhawu le rihanyo ka swiyenge swo hambanahambana onge ti va na tin'hweti va nga holi vanhu lava ene va chava ku vula ni ri hambi va chava yini ta twa mani kambe un'wana ni rhumele email a ku ku na tliliniki yin'wana ve mugodeni ve ni yini a ku na vona va na tin'hweti timbirhi a va se hola vanhu va va holi mali yo tala phela vanhu va ma-security a va holi mali yo tala ivi mi tlhela va hlupheka loko va horile se loko se va nga holangi ke swi njhani n'we matsaka ku ve nawu wu vula kahle ku loko munhu a hetelela kuma thendara ya vukorhokeri byihi kumbe byihi i fanele va ri na mawayawayanyana yo a kota ku ya amahlweni a hakela vanhu loko xiyimo xi lava ku va endla tani kambe a swi ndlisangi swona se hi leswi hi lava ku twanela ka wena mingisero Munghana Lona FM 0860002543 na timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ka u ri na tona hi ndlela leyi ta kota ku va hi ya mahlweni eka nongonoko Afrika wa vulavula ntirho ni ku haxela wena twi kusuka la ka Siyandane a hi hundzeni laha ta vuya yisa mahlweni ndaka leswi makomba ndlela mingisero wa mina hi ku ku mukhomiteti timhaka 0860002543 nangona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM makomba ndlela a hi amukeleni mingisero wo sungula hi twa ku hi khomiteti timhaka enhlakani mi amukeleli ka Munghana Lona FM enhlakani i mi amukeleli ka Munghana Lona FM swi tikomba nga si va na munhu laha kambe a hi koti mingisero mina hi twa ku mukhomiteti timhaka ka Munghana Lona FM makomba ndlela ku ya emahlweni hi ndlela yaleya hi twa ku timhaka leti u nga va ku ri na tona ku nga va ku ri ti eka nongonoko Afrika wa vulavula hi ndlela yoleyo okay swi tikomba va ri ku na xiphiqo xa a ni swi tivi foni leyi ya ni zonda loko ni ze ni nga vi kona studio ku ta va na xiphiqo xa foni loko ni ri koho hi le kaya ku endleka yini kambe hambiswiritano mingisero Munghana Lona FM loko ha rindzele riqingho leriya va nge ra lulamisiwa hi koti mingisero mina 0860002543 nangona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM makomba ndlela ntirhi ku na ntirho lowu hi nga ka wona la ntirho lowu hi nga ka wona haleni va ri wa ku simeka ximfumo rivala ku pfuxiwa hi vuntshwa ka rivala ra swihahampfhuka leri ri nga la aka Siyandane ka Siyandane hi le vupela-dyambu bya doroba ra Giyani hi laha venge ntirho lowu fambaka a kona hi ndlela yaleyo se hi le ka 0860002543 nongona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM makomba ndlela a hi tweneni ku hi nga kuma muyingiseri wo sungula a ku yini eka nhlekani lowu i khomete timhaka kwala a nga koho wo sungula muyingiseri lowu nhlekani ahe nhlekani kalanga ahe papa lexi ndzi la ku tiva ku xona kasi lava tsutsumelaka le ka Trump a ni ku kona kwala venge ku tshama va bunu ntsena wa va nga tsutsumeli kona and a ni twila ka masiku hinkwawo ku kumbiwa ndhawu ya ku ta ndhawu ya vona kwala South Africa la ku ngo tshama mabunu ntsena ku hana n'wantima na wun'we
se hi marito man'wani mi ri yini mi vula ku ava va nga fanelangi va ye a va nga fanelangi va ye a America va yela hina America ku ri kona lava nga pfumeleki ku va tshama kona na vantima hi kwihi hi kwihi yini a Orania a ku tshami mabuni ntsena a ni tivi ku tshama mabuni a ni ku tivi dawula ko avena ku khumbeni mara ni twa ku ri ndhawu ya kona a va lavi munhu wun'wana handle ka loko i nga ri muafrikanera mara ni tiva ku ri na vantima va tirhaka kwaleni va ndlaku yini kumbe swo helela kule ko tirha swo helela ku tirheni a ku laveka no laveriwa ku va va tirhela a ta va tolovelanga ne me twele papa se hi ku ya hi n'wena a va nga fanelangi va ye va ri na yo ndhawu leyi veke a hi lavi va nhlonge ya ntima la kambe vele America vele America va ri swi tikomba ongeti va va amukela se va nga yi ku ve va va amukela okay a va tiyeli mara a no vula ku na vo palala va nga ta ya va va byela ku hina hi tiva va ri na ndhawu ya vona ne me twele papa ni ke se ni ke me twele hi ndlela leyo mi ngi Munghana Lonene FM na ku Africa wa vulavula eka Munghana Lonene FM komba ndlela ntirhi nongonoko lowu wa haxela tweak suka haleni eka siyandhani laha hi nga koho hi ta va hi kha hi vulavula na swiyenge swo hambanahambana leswi swi nga koho ku ya hi laha va nga ta swi xaxameta ha kona swi tikomba ntirho wu ri kusuhi swinene na ku sungula ntirho lowu rhangeriwaku hi va Bombo Investment Group lava va nga va nga hi rhamba ku hi ta tikuma hi ri laha hi nga koho namuntlha se na sweswi hikwala hi ku tisela nongonoko Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM 0860002543 i nomboro leyi nga yi tirhisaka hi kota ku twa tlhelo ra wena ra mhaka ku ya hi laha u nga yi khoma ha kona hi amukeleni n'wana mingiseri hi loyi nhlekani mathevula minjhani papa mina hi pfukile minjhani n'wena hi pfukile xaka ra baba a khensa timhaka leti mina ni nga ti khoma eBotpet ku na vana lava va hina vengele ku xanisekeni la a tikweni ra ka hina hi mhaka ya vugevenga se vugevenga lebyi Botpet loko va kha va byi endla va tumbelini mara xigcino loko se va byi endlile Botpet swi fika la se va khomiwaka se mina a ni la ku kota ku tsundzuxa vaakatiko ku swilo leswi va nga le ku swi planeni a ku na lava yaku kona lexi nga kona vana va hina a va ti dyondzisi ku tiyimela hi mhaka ku loko mi langutisa sweswiwani tiko hinkwaro ro njengenjenge hi vugevenga vhiki leri nga hela a hi vulavula hi ndlopfu vhiki leri ya rin'wanyana hi vulavula hi vana va xikolo lava nga xi dya n'wana wa munhu kona hi sweswo swo tsakisiwa hi timhaka ta byala se ma swi vona ku ri loko Sathana a ri kona ambilwini ya n'wina swi fika la n'wina mi ti byelaku ku mi nge kumeki ivi loko se swi ya mahlweni ivi nkarhi lowu mi nga nyikiwa hi Sathana wa timinetse tona tetiya kumbe tiawara tetiya mi nga nyikiwa tona ku ri mi kota ku endla swilo leswi nga ta tsakisa n'wina swi fika ku la se swi mi onhelaku malembe kwala ka ku loko mo langutisa Botpet swilo leswi swi endliwaku hi vana va hina loko se va kha va swi endla va kha va nga swi tivi ku minduku va ya ku ti onheleni namuntlha sweswiwani loko mo langutisa vanhu lava va nga dlayetela vanhu lava kha hi vulavula hi vona xikarhi ka vhiki kumbe vhiki leri nga hela kumbe n'hweti leyi nga hela loko ku ri ku vo voniwa nandzu milandzu ya vona ya tsutsuma kwalaha ka vo ma 25 years ku ya hela ende ku ti onhela se a hi tsundzuxeni vana va hina ku swilo leswi va swi endlaka swa vusathana va ta swi endla tiawara teto mara swi ya va onhela malembe lomo leha kumbe vo ka va nga swi voni vona swilo leswi hi vulavulaka hi swona ku fana na sweswi mi swi ringanyetaka kumbe vo swi vona kambe na hina tanihi rixaka hi fanele hi ya mahlweni hi va ringanyetela swona Botpet loko wo ka hi nga chumayeli vhangeli ya ku ri loko Sathana a ku mbexi jazi ra ku endla swilo swo biha u nga hleketi ku ri u ta humelela ka swilo vana lava hina lava loko va mparisiwe jazi leri swo endla swo biha Botpet swi va endla nga ku minduku hi vona tihosi kati vuhosi lebyiya
byi ta va helela ende hina vatswari a hi koti ku va chumayelela vhangeli ya ku ri why loko ku ri ku himpelampela ku na swilo leswi mi ya ku ta ku swi endlaka mi nga endli ku ri mindzuku swi endla swi mi vuyerile hi ku swi tlhe swi vava hina vatswari hi famba tikhoto hi va lavela tiloyari ku ri va kota ku hanya vutomi lebyi nga heri lebya kahle kambe khoto loko yi fika leyi yi ri hayi wena famba vutomi bya wena byi onhakile ma swi vona vo tshekela tikweni ra hina sweswiwani hi le ku yevuleni ka nguluve ene mi swi tiva ku nguluve a yevuli yo karata ma swi vona hi le ku yevuleni ka nguluve botseta a ni mi byeli mavunwa ene nguluve hi ntumbuluko wa kona a yi yevuriwi a yi yevuriwi botseta yo karatiwa ma swi vona un'wana na un'wana sweswi o ti endlela ene loko o ka hi nga tshami hansi botseta hi chumayelela vana lava hina lava ku ri vonana loko mi ri na nkarhi wa ku endla vugevenga mi ti yingisela ku na self ku ri leswi mi nge le ku swi endleni mi swi tiva ku mi ta swi endla tiawara to teto mi nga ta kha mi ti endla kambe loko se va mi vona nandzu tiawara letiya a mi ri na tona a mi nyikiwe hi Xikwembu kumbe a mi nyikiwe hi Sathana a ta ha ri kona se tiawara ya tswala malembe lamo tala wena a wa ha hlayiwi na le ka family ya wena a wa ha hlayiwi ku va munhu kwalako loko u ya vuya u nga ha ri nchumu even if u na tona tidyondzo teto u ta kuma tintangha ta wena leti u nga sungula na tona vutomi ti nga ha ri kona ka xiteji lexi wena u nga ka xona se a hi dyondziseni vana va hina va tshika vugevenga va langusa swin'wana leswi nga ta va pfuna ngopfungopfu rixaka leri ra hina ra vantima bote ne metweni van'wani ve ri vugevenga lebyi swi va kona hi mhaka ku a va se kuma kumbe va kumeka va ri hava mintirho a mi swi voni ku kumbexani ku pfumaleka ka ka mintirho swi nga va swi ka swi hoxa xandla ka xiyimo lexi botpet loko mo langusa rixaka leriya leri nge le ku teni leriya ra mapakistani kumbe leriya ra ma-India hina va ka ntimeni a hi swi koti ku phawarana mi ni twisisa botpet ma vona loko hi teka mfumo wa mabunu hi wu loko a hi dyondzisanile ku ri leswi mina va nyikaku tithendara how can ni nga koti ku pfuna makhelwani ku ri a va na something kumbe ni n'wi dyondzisa na yena ku thendara kumbe mindzuku u ta pfuka endla swin'wana vona vo endla makolo va dyetela timali va endla swilo leswi swi tlhelaku swi endla ku hlohlotelaku vana ku ri va ya va endla crime hi mhaka ku jelezela vutomi lebyi byi hanyiwaka hi van'watipolitiki hayi ku ri vana va hina a va swi lavi ku endla mabusiness se a va na xitati bote a va na hina vatswari va kona xitati hi na xona mara a hi nge fikeleli ku ri hi nga kota ku ri va endla mabusiness just because swimalani sweswi hi swi kumaka i swo xava mugayo no xava yo khavichi na matamatisi nemetweni enkomo brabisto ka xikamane hafu kupela vara ya 12 nongora ka Afrika wa vulavula ka Munghana Lone FM kombandela nteri ntaka wena twi kusuka la ka Siyandane ka beke ya sunguleni twa kuma ngemsava ya awara ya n'we ya ta va yimise ku yini kambe sweswo hinkwaswo antaka leswi Afrika wa vulavula eka Munghana Lone FM nongora ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lone FM kombandela 29 timineta iseba awara ya n'we nteri la namuntlha la ku tatwa kun'we kometi makati ka letani kana ku xaxametela toho sweswinyana un bela riqingho ka nomboro ya ndhuma ya 0860002543 hi kota ku va hi bula hi twa n'wangulo wa wehe wa timhaka tihi kumbe tihi leti u nga ka toho hi ndlela yaleyo nteri hi rhambiwe ka Siyandane laha hi nga koho hi va Bombo Investment Group lava va nge ri khalanga tani mi ta haxa mi tivisa rixaka ku ri ku na mapfhumba lama ya lava ku simeka ximfumo FY Siyandane Airport la ka Siyandane le vupela dyambu bya doroba ra Giyani kolomo eka tikilomitara ta 5 vupela dyambu bya doroba laha hi nga koho eka nhlekani loyi ku tisala nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lone FM seke u ni bela riqingho ya mahlweni hi kota ku twa tlhelo ra wena ra mhaka 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula ka Munghana Lone FM ai tekeni loyi un'wana mingiseri hi twa ku yi angula kwini nhlekani mi amukelele ka Munghana Lone nhlekani botpet mulavula na Mathonsi kusuka kwala Nkonko wa botpet Mathonsi mpfukeni hi pfukile ina xirilo hi ri vaaki va na Nkonko wa botpet a ni tivi mara a hi mina ni ri wani hi hlayile nyana ku na
khampani leyi nga le ku tirheni ku yi fanele yi replace yi pfalapfale epatu ku na laha ku nga pfuleka kona swi na 3 wa mavhiki khampani leyi yi ri ku operateni kwala ka area ya Nkonko kusuka eTB ku ya fika eMariveni va pfulapfule pato a va pfali vanhu lavaya ende yo vhikavhikana loko hi ri ku dirayivheni a hi tivi ku mi nga kota ku mi hi hlanganisa na MEC Tony Rashweni va kota ku va hi pfuna hi le ku tikeriweni but swinene ni byeleni loko mi ku pato ri pfulapfuriwile mi vula ku yini mi vula ku ri pfalapfariwile kumbe mi vula ku ri pfulapfuriwile kahle swo hi swihi va ri celacerile va cela loko va cela a va pfali ku sala ku va ku ri migoji laha so loko hi fanele hi driver hi ku vona ka mehe ni hi matwisela mi ku ya hi sayiti ra mehe loko munhu a sungula something maybe u ri ku akeni a no fanele loko u endla xilebe lexi u kota ku u xi gandla xi tiyelela so vo lexi va xi endlaku va cele migoji va tshika va ye mahlweni va cele migoji va tshika va ye mahlweni so eku heteleleni hi vona ku nga ri va nge hi pfali migoji liya hi ta sala hi ri na migoji liya because i pato ra kusuka kwihi ku ya kwihi i pato ra kusuka hi la kahlekahle hi la Metmate ku ya eMariveni xikontiri lexiya xi ya khoma xi ya ze xa fika eMariveni na hi la ka Theba la ka emergency road ya ku ya xibedhlele na koho ku na ti-pothole tin'wana butpet a ti spariwa na toho i khale feni hayi no leswi ni tsakisaka ku mongo le ku yingiseleni sweswi na mi tshembisa hi Mvhulu hi ta mi byela swo karhi loko ku nga ri Mvhulu hi Ravumbirhi hi ta va hi kha hi vuya ka n'wina hi ndlela leyi ni khensile swinene loko mi te na tlhelo rero inkombo tet inkombo ta mina nongonoko i wa hina a hi wa mina sena loko munhu a ku hina a na n'wi yingisela loko wo fika la nge mina mi swa ni bora nghena moyeni ku i ku mina ni nga peluka mtombeni ni yiveriwe swinerekisi la kutini hayi no nghena kwihi ka sweswo a hi ngheni kwalani hina hi lava nge hina tanihi vaaki va la ka manghena purasini hi na xiphiqo lexi na lexiyana ha yingisela vanhu va ku tani loko na ha vulavula ni ku tani ve ri n'wina la ka aka Gov kumbexani va masipala wa Collins Chavani tatana Mathe hi lavisiseni ku na muyingiseri a nge ri ka Gov ku na xiphiqo va ka Eskom namuntlha va famba hi mhaka ku le ku kwetlembetaniweni hi timhaka ta ku vekiwa kumbe ku va ku nghenisiwa gezi ka tin'wana tindhawu kwala ka Gov va ri leswiwani swi tshame swi endleka na le ku sunguleni a ku fanele ku te Apollo light ka Gov yi hundzini hikokwalaho ka ku va vaaki va kwetlembetana se xivutiso ku ta va ku ri ku n'wina tanihi vaaki va ka Gov mi vilerisa hi yini i ncini xi ndlaku mi hetelela mi ku nhluvuko wu nga ha vi kona kumbe wu nga fiki se i mhaka leyi kumbexani hi nga tsakela ku twa tlhelo ra n'wina ra mhaka hi ndlela yaleyo 0860 002 nongonoko i Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM wa Xikwembu a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhleka a ka ha ri na munhu laha riqingho leri ri vuye ri tsema kambe ke nomboro yaleyo ya ntolovelo 0860 002 a hi koti ku mingisero wa mina ku timhaka i tingani khome timhaka kwala u nga kona ku u angula u ku yini hi ndlela yoleyo 0860 002 wena u ri yini mingisero wa mina a hi koti kwala u nga ni yingisela u ri kona hi ndlela yaleyo a hi amukeleni un'wana mingiseri hi loyi nhleka Kupet minjani? vuto wa mina hi pfukile n'wina minjhani Na mina ni pfukile mani. na khensa Timhaka yin'wana ni khumba swinene ne. Ya tikhaviya ya lavo vo kuma tithendara ta security. Ni tshama ni tirha khampani yin'wana hi tirha n'hweti loko ya hela a hi hola hi ti 15 hi ti 14 va ta mi sendela timeseji va mi byela ku ri a va na mali okay a va na mali hi tirha loko client yi ta ku na ti-client loko ti ta hi vona ku ri a yi tsakana moyeni loko a hi vutisa ku ri problem hi ri phela mi swi tiva ku ri a yi se hole then transport-o hi na swilo swi fanele leswi hakela swa ti-furniture ti-areas ti ba hina bona a va na nchumu na ti-areas okay client a famba a ya vulavula a fonela n'winyi wa khampani a rhumela managere area manager na supervisor ku ri va lavisisa ku ri i vo mani vanhu lava a va nga vulavula na client hi mhaka ya mali va vuyi va hlongoriwa vana va vanhu just because of va voni nga ku a va na ti-right ta ku ri va nga hola mali hi nkarhi ene loko u sayina contract va ku byela ku ri hi ti 15 mali yi ta ve ri bankini a xi kona security
swi hluphekisa vanhu ku va mina ni ku ri i yini lexi hi nga xi doha amisaveni wa Jehova. ene leswi mi swi vulaka i ntiyisi ngopfu hi ku na mina loko ni ta twa timhaka leti ta ku van'wana va le ku holeni ni byeriwe hi wun'wani wa mhani a kha ku i twa vanhu va ri ku xegeleni kwele va tirhelaka kona ku a va se hola se ku swantswa yena a swi hundzisa a swi yisa aka mina hi ku vona ka yena ngo swi tshikisiwa sweswo. Hayi swa bava botete nampundzu loko u pfuka nampundzu u hlamba u mbala uniform wa kahle u ya ntirhweni loko u vuya swi hlangi phela a swi na ku ri yini loko u vuya n'wana loko a ku byela ku papa hi lava xin'we u n'wi byela ku rhanga na mbala a nga twisisi ku ri nampundzu everyday wa pfuka or u ya ntirhweni mara ntirho wa kona u vuya u twisa wena ku vava loko u nghena ndlwini vana va rila ku hlangahlanga fanele u ya ka mashonisa u tirha. A swi swi tirhisa vava government fanele swi languta hi tlhelo rin'wana a va swi languta hi tlhelo rin'wana hi swona. Enkoma cancer swinene enkoma 0860002543 nokona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lona FM 13 timinete ntsena ku bile awara ya 12 nokona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM makomba ndlela a yena ni mahlweni hi amukela un'wana mingiseri lo inhlekani swi tikomba ni nga se kuma un'wana mingiseri laha i mhaka leyi kumbexana ni nga tsakela ku twa tlhelo ra wena ra mhaka leyi bulaka hi yo timhaka teti i twaka ongeti a wu kumangi nkarhi wa ku va u ti hundzisa hi nkarhi wa toho se nkarhi wa wena wa ku va u nga endla tani hi kota ku va hi twa ku wena u angula u ku yini hi ndlela yaleyo ku yisa amahlweni mi nga rivali ku ri ku na leswi nge le ku endlekeni loko hi kha hi languta ka matshamele ya swilo eka timhaka ta vuhlanganisi hi ndlela yoleyo timhaka ta vuhlanganisi na to ti le ku tiseni xiyimo xin'wana xo hambana sweswi ni vulavulaka ku na ku antswisiwa ka timhaka ta vuhlanganisi na va ka lava i cancer va vulavurile siku leriya vhiki leri nga hundza va ku loko mi ri na swiphiqo swa timhaka ta vuhlanganisi mi nga chavi hi byeleni hi ta kota ku va hi swi lulamisa hi ndlela leyi se na mina ha vula tani ku loko ku ri na xiphiqo xa timhaka ta swa vuhlanganisi hi byeleni hi ta kota ku va hi endla kumbe hi tiyisisa na ku vona leswaku timhaka totolexo ta ololoxeka ku ya amahlweni a hi amukeleni n'wana mingiseri hi twa ku hi angulaka yini nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lona minjhani Khalanga hi pfukile buti wa mina n'wana minjhani hi pfukile man hambi no ka ni nga ti vuli vito no lava ku hundzisa message lowani ni lava ku vulavula hi mhaka ya ma-security va ka va nga mi kuma ku va teka n'hweti kumbe timbirhi va nga holangi so leswi ku fana na sweswo i swilo leswi hi pfaku hi hlanga me ni tirha mayini Bottet ku na security company leyi mi kuma ku yi va yi thoriwini ku yi rindza laya ene loko vanhu va karhi va rindza laha mi kuma ku vanhu va teka va yi ze yi hela n'hweti yi ze ku va ti-15 va nga swi hola so tanihileswi ku ya hi mehe ni teka ku varindzi va ri na nkoka hi xiswona mi hleketa ku loko munhu a nga holangi yi ze ya fika kwala ka ti-15 loko munhu o yiva xo karhi a huma na xihola ya a n'wi khomisa mali ni ta vulavula straight a fika ku a wa khoma lani na ku huma na xilo lexi u ta ala a nge ali a nge ali handle ka kambe a fanele a ala kambe ka vutomi bya mampela a nge ali ku va ku nga ha ri vutomi bya mampela i va twa ndlala i va ti twela ndlala ene a va nga holangi ene xin'wana lava ku mi kombisa a ni ngo ku za ni ku hi vutomi bya mampela i mhaka ku phela mo twa ndlala njhani a swi vuli ku mi fanele mi tshova nawu ma swi vona se i twa ndlala kambe a swi vuli ku a swi n'wi nyiki mfanelo ya ku hi mhaka ku i twa ndlala se swo vula ku i fanele a pfumelela vukhamba hi swona ni vulaka swona i mavonelo ya muyingiseri lexi ni lava ku kombisa xona xin'wana i ku na vinyi va mintirho lava va ku va thole munhu loyi a taku na security company nkarhi wun'wani va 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 karhi va swi tiva ku munhu loyi a nga swi holela vatirhi leswi vulaka ku me ku ya hi mehe na voho vanhu lava vinyi va ntirho va nga thola munhu loyi a security company va va nga ri na mhaka na ntirho wa vona because loko u ze munhu a va ri murindzi Bottet a nga holangi a va karhi a rindza ku na swo tala ngopfu leswi nga humelelaka kwala ka ntirho wa wena ntirho wu va ri ka risk swinene
because munhu luya a faneleke a ku sirhelela ntirho luwa i va a karhi a nga holangi a nga kumanga mali leyi a faneleke a yi kuma hi leswi a ni lava ku hundzisa swa ku fana siku a hi mhaka ngopfu ya ku vanhu lava va karhi va gungula na vathori lava va ku va thole khampani yaleyo ya ku rindza va karhi va swi tiva ku vanhu lava a va swi hola information yaleyo va fikela hi lava va fanele va acta hi speed ku ri why vanhu lava va nga swi hola because i vanhu lava nga le ku va rindzeni va rindza voho venyi va ntirho va karhi va rindza voho so va karhi va swi tiva hi minkarhi yin'wana ku ri vanhu lava va nga le ku hi rindzeni a va kumanga mali so loko i pfumelela munhu loyi a nga le ku rindzeni a nga kumi mali ya yena hi nkarhi lowu a faneleke a yi kuma i ri yini wehe vuhlayiseki bya wena vuhlayiseki bya nhundzu ya wena loko munhu loyi a ku rindzaku a va a karhi a tswandlana a nga kumanga mali leyi a faneleke a yi kuma hi yo nghozi ya koho leyi nga kona hi yo nghozi leyi nga koho yaleyo kenseni good inkoka nsa mina boto mina cancer snene tlhelo rero mi nga ta na rona 0860002543 nakona ko eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi ku tumingiselo mina ku tlhelo ra wena mhaka rin'wana i nga ri khoma ku nga va ku ri timhaka leti vayingiseri va nge le ku teni na tona leti ni vona ko ngeti eka vula ti na nkoka swinene ngopfu ku loko langute xiyimo kumbe matshamele ya timhaka ku ya hi laha i timhaka ti nga yimisa xiswona hi ndlela yaleyo ntwala handle hala ka ku tlanga risimu ra Paul Ndlovu va ku hi ta famba moyeni swi fambisana ka twina leswi swi nge le ku endlekeni eka nhlekani lowu loko kha ku langiwa hi timhaka ta ku akiwa ka rivala ra swihahampfhuka la ka Siyandhani kambe swi nga endleka ku ri na vanhu lava swi nga va khomiku kahle leswi swa ku akiwa ka rivala leri xivangelo ku nga va yini loko swo tshika swi ri koho ku ri na un'wana swi nga n'wi khomiku kahle ku nga va ku ri mhaka yini ku nga va ku ri mhaka ya ku va na makungu ya ku lava ku ndla swin'wana kumbe ku nga va ku ri na timhaka ta ku kumbe ku na van'wana va twa ku ngeti swin'wana a swi ndlisiwangi swona mara ntshembi ku nga ku ri na lava swi vavaku hi ndlela yaleyo 0860002543 nakona ka Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani Ahe njani? Papa mina hi pfukile n'wina minjhani? Na hina hi pfukile. A khensa. Mihlangana Bavaria swi kota ka Ximawusa na mina na problem yin'wana yin'wana ya le Home Affairs. Ni tshameni ya Home Bavaria ka Ximawusa loko mi kume na xiphiqo na Home Affairs mi va mi kha mi korhokeriwa kwihi a Giyani? A Giyani. Okay. So tshame ani ya pasa mina ivi ku ta swin'wana laya a khome pasa a fika a ku i ta a huma xikolweni a Pitori so va ri signature yakwe a yi vonaki so i fane afforda pasa rin'wanyana futhi so ni ti vutisa kambirhi ka nharhu ku loko va ku signature yakwe a yi vonaki hi mhaka ku ri laha loko i signature va lava va ku fodisa ku rona pasa va languta signature ya wena la ku ya vonaka kumbe a yi vonaki na so hi ku ende sesi luyani i le xikolweni wa ta a tshama futhi nkarhi wo leha swi nga endleka ri vuya pasa swi nga endleka tlhela ri hlwela ku vuya ende i le xikolweni i le ku khomeletekeni phela hi mhaka ku i le xikolweni ni ti vutise kambirhi ka nharhu hi swa lomu mafense mara ni nga kumi nhlamulo ya swona se namuntlha loko mi vulavula hi xiphiqo xa lomu mafense ni twi swi tlha swi ni pfuxela mhaka liya ni nga tshama ni ya hlangana na yona se ku fika sweswiwani mi se ku pfuneka okay a ku nga ri mina a ku ri un'wanyana wa sisi a ya cinca mina a ku ri a fodini va ku signature yakwe a yi vonaki va n'wi tlherise xikolweni va kwala ta foda rin'wana pasa a ku nga ri mina a ku ri sisi un'wanyana so ni twa swi ni khumba hi mhaka ku i le xikolweni ende swi nga endleka pasa leriya ri tlhela ri teka nkarhi ku vuya ende xikolweni a nge ngheni hi mhaka ku va ri signature yakwe a yi vonaki ni ti vutisa ku va lava va fodisa ku voma pasa va ku nyika ku xo tsala i tsala laha a va swi voni ku xi lexiya a xi vonaki na hi lexi ni nga ti vutisa xona ene swi endliwe Giyani ende swi endliwe Giyani hayi kun'wana hi le Giyani so mina ena Giyani leyi ku nga na mali lava vo ala ku pfuna vanhu hi mhaka ku va fike va vutisa vito ra un'wana hi ko Giyani loko va thoriwa bosesi va lavoni xoko va ri lengo va ku a mina munhu hambi u fika ni ka ni lava ku ya lancini a ni nge yi lancini ni ngo n'wi pfuna lancini ta swi vona ndhawu munhu loko a lava ntirho kahle munhu wa ntima loko a lava ntirho wa hlupha hayi kambe lavawani loko ku ri ku impela swi na ntiyiso leswi ni nga swi twa
ku ta fanele ku ndliwa swin'wana swo va tshinya loko swi koteka va fanele va nga ha tirhi hikuva va tiyimiselangi ku tirha ni vula ku a hi nandzu phela ku loko ni fika ka Munghana Lonene ni fika ni ku ni lava Rose hi mhaka ku ya ni pfuna loko a nga ri kona a swi vuli ku Pheta a nga fanelanga ni pfuna a swi koteki sweswo ni mi twile botoma ni khensile swinene i ku veni a ri timinete ntsena ku nga se ba awara ya n'we nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomandlela ta va ya yisa mahlweni ni pfumeleli ni sungula ni hundza hi laha Clientele Funeral Plan yi nyika xindzhuti lexi nga heriki eka wena na va ndyangu wa wena. Tiplan leti ti hakela mali ku nga se hela 24 wa tiawara, ti katsa mbuyelo wa grosa, vutleketli na ku pfuriwa ka maribye. U nga khavhara vanhu va 13 eka plan yin'we. Kuma kurhula ka miehleketo namuntlha. SMS Munghana eka 48044. Clientele Life i FSP ya le nawini na mphakeri wa ndzindzakhombo wa vutomi la nga na layisense. Swipimelo swa kumeka online. Ku tirha tihakelo ta ntolovelo. Afrika va vulavula eka Munghana Lonene FM. sweswo mingisero Munghana Lonene FM nakona ku Afrika wa vulavula ka ku haxala wana thi kusuka haleno ka Siyandana hi laha nga ko hi ndlela leyi a hi amukele n'wana mingisero loyi nhlakani hi amukeleli ka Munghana Lonene nhlekani muhaxi nhlekani na vanhu vanene I can't. Lwana Rikhotso la. Rikhotso ni kombela mi tlakusanyana rito nyana ni mitwa mi relaxe ngopfu ni mitwela kule. Lwana Rikhotso. Inkomo Rikhotso. Laki ka Dzumeri leka Ndambi. Manitoms. Ni mi yingiserile. Mina ni la ku nghena ka liya ya ku ka nga holi ka ma security. Ku ka nga holi ka ma security swi nga va swi ndla hi ku loyi a nga thola khampani ya ma security a yange hi Department of Health kumbe agriculture kumbe education swi nga swi ndliwa na vona va education kumbe va ka health kumbe agriculture a va n'wi nyikangi lowa khampani mali for 2 months kumbe 3 months va ri na swivangelo swa vona va ku michini ya vona a yi endli kumbe swi yini so luya wa khampani ya security na yena u horile vanhu maybe for 2 months 3 months a nga ha ri na mali ya ku va nyika swa ndla sweswo leswi vulaka loko va rila emasiku a va holangi a ku langutiwi ngopfu ku a va holanga hikuva n'wini wa khampani yena u holeriwini ke kumbe a va holanga hikuva ku fanele ku languta mani ku languta va lava va rilaka a va holanga hina masitiwa ku mina la ni nga yimani mi byela Rikhotso mina la ni nga tshama kona ni lava va vinyi va khampani ku ya hi mehe monna a ni tali ku va languta masitiwa ku mhaka yini loko ni nga va languti loko va nyikiwa tithenda va byeriwa na ku mi fanele mi va mi ri na this much ku mi ta kota ku in an event ya ku swi swa n'wehe swi nga fambi mi kota loko hina hi kha hi hlwela ku mi hakela n'wina mi va mi kha mi hakela so loko xiyimo xi ze xi va tani a na ha va languti mi ni languta lavaya va kandziyeriwaka va pfuka ku va ya ku tirheni hi vo ni languta ku vona ni vula sweswo mi la 100% mara basati ku swi nga ndleka tin'hweti timbirhi kumbe tinharhu va lava ya va va n'wi nyiki mali yo va khampani i hakerini vanhu hi mali ya yehe n'hweti yin'we va nga n'wi nyika mali va vulavule xitori ya vumbirhi va n'wi nyiki mali vule xitori se ya vunharhu i ku a nga ha ri na mali total munhu yaloye se va nga ha holi ma-security a ni vuli ku hi swona no swi nga ndleka swi vona sweswo ene ni mi twa kahle ni nghena ka leya ya vana lava nga tirhiki mi nga se nghena nkarhi wu tele yimani hi sungula hi tsale ya ma-security loko va nga hi ku ni hleveriwile va ku na n'wina ma swi tivanyana swilo swa mo swi hecha loko n'wehe sweswiwani mi thoriwe ka mathebula ivi mathebula a nga ri ku mi hakeleni i ncini xi nga mi nyikaku matimba ya ku mi byela vatirhi va n'wina ku heyi phela mi nga vulavuli hi swona la ku hava se hi hakela
a hi se mi hakela na vo a va se hi hakela hi ku loko swi vulavuriwile ku fana na sweswi ni vulavulaka ni kume hungu ra ku tikhampani to tala leti ti nga se hakeriwa ti hakeriwile namuntlha. me a khampani ya mehe loko ni nga va nga nikangi va department a ni fihli ku byela vatirhi va mehe ku mata ku yini phela department a yi xi nyika mali ni nge va alile ku mi nga vuli ka muholanga ni ri vulani ka muholanga ma swona ma swi vo a ni holanga na va nyiki va department mali ma swi vo once ni ala ku mi nga vuli ni nge va ari vulani ka mu ba ni pongo na ta ku ba pongo loko nga bi pongo na mina nge bi pongo a bi pongo ku ayi holi ni ta ku byela ku a va holi kwalaho ku loko na me department a yi nyiki mali va dye mali va department ani va tshama ka dya mali a va nyiki mali se that's why ku hlupheka ka mina ku hlupheka ka vatirhi va mina loko ni ri right ni nge aleli vatirhi va vula ka va holanga a va vuli ka va holanga va right phela na va holanga ntiyiso ya na mahlweni ya va miri ya vana ya ka nga tirhi ku ndleka ya vanhu ka va nga vana kumbe vanhu ya ku ka va mintirho lembe rin'wana ni vurini mehe 2010 ka ha ri na the ex president yena va ri Mr Zuma ni ku mi languta endzhaku ka masiku 10 years or 15 years ku ta va hi ri kwini na va South Africa hi ku hlupheka mi tlhela ku hi ri u vula njhani ni va ni byela vanhu va ka hina varhangeri va hina va hava leswi va nga ti-long term visions ka varhangeri bya hina sweswi hi ri la hi leswi ndla sweswi hi ri la hi ikhonomi ya hina yi waku nkarhi na nkarhi hi ri la hi service delivery hi ri la hi job creation ku ri ku hina swilo swimbirhi leswi fanele swi ndla swilo leswiwa ku nga public sector na private sectors public sectors vula hi vanhu lava tirhaka mfumo maphorisa tinese mathicara private sectors vula hi vanhu lava tirhaka timayini gold mine coal mine na se loko ku pfala mayini wun'we ku pfala mayini wun'we loyi a khome vanhu vo tala loko ku pfala sapiko kumbe ku pfala respect kumbe yinini swi vula yini ka hina vaakatiko hi ku nkarhi na nkarhi ku tshama karhi ku ndlayeni vanhu loko va famba va pfa timayini tikhampani va hambana na hina ma swi vona xana hi ta yi kuma ku mintirho hi nge pfuki hi vona mintirho nga ta yi kuma because vanhu lava taka na mintirho i vanhu lava sweswi va xaviseriwaka a languteni zeze a ri na vanhu vangani a ri vanhu vangani vasweswi muhundza ta musa ku mula ku kun'wana a ka ha remiwi se vanhu lava a va tirhi lava ekwihi i ntiyiso ngopfu leswi kambe leswi mi swi vulaka swi na ntiyiso kambe a ni lava ku tlhelela nyana ndzhaku ka ku hi 2010 loko mi lemukisa ku ta va na xiphiqo a mi vona yini alright a ku ri mhaka leyi ya ku xafro wa cabinet ya nani va cabinet ya hina mi vutisa ngamu ku mi vutisa a Limpopo ku xana mi vona a Limpopo karhi ku tshamisekile ke luya ka ha ri na Phiri Mathale luya a khomele Phiri Mathale a ku lani kumbe u na ku tshamisekile a ku na nchumu ku na tiproblem ku na nchumu ivi mehe ni nghena ku luya ku ri mehe Zuma a ni rhanga hi yaloye ni n'wi humesa because a Limpopo a ku tshamisekanga a to va ku tshamisekanga na switsongo wa swona hi mhaka ya leswi saseri ka ku tshamisekanga ni kombise hi laha a Giyani ka FNB ni ku na phepha yin'wana yi pfutaka laha yi na malembe na malembe mara yi pfariwe ene ku luzeka mali yo tala ya masipala hi vula timhaka ta ku va tijojo kambe yexe le mara ku na mati vula hi mhaka ku a baka doroba va pfulavula mapatu mara a va hanani vanhu va mintirhweni vo ndla yini vo famba milenge va khandziya swikontirini se ni ku ka ha ri mpundza a ni swi vona nchumu ta swi vona after 5 years 10 years ku mfumo wa hina hi hava tilidara lava nga na vision hi vanhu va South Africa a va na mhaka na hina va na mhaka na swa vona kambe van'wani va ri swi le ka a swo va mhaka ya tilidara i mhaka ya van'watipolitiki hi ntumbuluko wa vona a va languti swilo hi tlhelo ra ku vumundzuku byi ta ndlisa ku yini va languta ku tinhlawulo lowu taka swi ta ndlisa ku yini exactly sweswi hi ya ku hlawuleni
va ta va tele a Stanley va khome tivuvuzela skipper na yena lo mo humesa ka apartheid so ku humesa mu ka apartheid se ya ku dlaya so swa ku humesa mu va ka rongo ba singo se khenda ngalo Erkot, famar, Erkot, sema política. Ni que decir, Erkot, faman katsu, mana ko elaga vikilo kunena ni. Erkot, shindi zoki. Mana ko italela na kahle mo mana ko elaga vikilo kunena. so babu nang sana member na elaga vikilo kunena. Enkombo to mena. I can't. So mingi sirom ganalon FM, na kroke Africa wabula kam ganalon FM, let me timbir kumshane nga kuma ungwe nga sema ungu namsawa, etwa kuye angura kwe. Nitla kanimi amkere kam ganalon Ay, njani? Buto mina ifuki liminjan. Ay, fuki. I can't. Merin mwe. Ni aban fate on hold urina lata pana komen kali ya ile ka Home Affairs. Mele moyen seswan. Kusale timina tatimbir meriyen. Oh, okay. Mina le chinda ko commentation la ka ya Home Affairs. Swanda mkuma kumundu anga alapuna wani kuwa alabe wani. Ni tiraka situation yele na yona mara kunga ka government nikombela kuninga victimation vidra campaign tiraka yo. Swanda mundu afika alapuniwa. Loko makusiswa yena loko upuna asithamsekanga. That's why mostly loko vanhu va ta va lava pfuniwa va lava munhu loyi va lava ku yena. And loko fana mina na rejecta loko swi nga tshamisekanga ku ri ni nge endli corruption hi mhaka ku ni directiwe hi mahita. As for the refusal, right of refusal ya ku tirha swi swo huma ndleleni loko ni nga ala ku endla swi swo huma ndleleni loko ku ve ni a swi tshamisekanga. Mostly vanhu lava va fika va lava loko va fika va lava swimanimani kuma ku kuna tidili to karhi leti va nga ku ti fambiseni and then loko ya nghenisiwa laya ya i chaka mavoko or i promoter swa ku huma ndleleni kambe a swi tirhi tlhelo rero ntsena ku na tlhelo leriya ra ku n'we se mi tiva xitori xa mina ma swi tiva laha hi sukaka kona ani ivi loko n'we mi swi tiva laha hi sukaka kona loko ni fika xo sungula ni ta sungula hi ku lava n'wina a hi swona ivi loko ni lava n'wina ivi va ku n'wina mi kona va tlhe va ku loko ri ku loyi wun'wana a nga kona famba ka luyani masiva hi ku a na keni tidili loko mi ndla tidili a mi to ku loko ni fika ka n'wina mi ku a ni kona a mi ta vhima ku vhete swi tshikisa sweswo vuya kahle ka ndava ni ri koho hi ravunharhu vuya hi ravunharhu mara ni nge hundzisi manyala ni ku hayi a ma yika wun'wani ni kha ni swi tiva ku a ni ndla tidili a swi talangi na loko swi nga endleka sweswo ni witness sweswo swa endleka sweswiwani laha ni tirha kona I'm a big enemy ya ku refusa instruction ta ku endla swa ku sayina swa ku huma ndleleni mara yaleyo mi yi vulaka na yi twisisa inani and then number 2 a hi languteni na approach ya mupfuniwa hikuva pfuniwa ko tala loko a fika instead ya ku a hlamuseta xitori kahle loko i n'wi hlamuseta mi sungula ku lwa hinkwenu ti-BP ta gonya n'wana ku famba mara ni lexi hluphaka i ku ni lava ku ya mahungwini ya misava na ha ri ha nkarhi kambe lexi a ni lava mi famba mi kha mi xi tiva muyingiseri wa mina i ku a ni ngo ku na leswi ya swi nge ku na muxavisi na muxavi ene muxavi ve ri tshama ri right hlayisekani voto wa mina ni khensile a hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya i sweswo miyingiseri wa mugana lona FM komba ndlela languta nkarhi inkaye timinete ntsena ku bila awara ya 13 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka mugana lona FM komba ndlela ntiri ku na ntirho lowu hi nga rhambiwa ka wona laha eka Siyandhani enhlekani lowu se ni vona khalanga na vuvangeni la hi vo va lava ku hi pfuna ku twisisa ku ntirho lowu hi nga rhamberiwa wona la i ntirho wa muxaka muni hikokwalaho ka yini hi rila ta va hi kha hi bula na vona hi ndlela leyi a hi amukeleni boti Sydney Baloyi hi twa ku va ri yi khalanga nhlekani na khensa mfo lera khalanga vitu u nga vileli se ni swi amukerile ku u tekile vito rero hina van'wana hi to phokotela ntsena hi to phokotela mavoko kambe ntiyiso ku fana na n'wina vahaxi na vahumelerisi va nongonoko lowa matimba mi nga rhambiwa na mina ni rhambiwile tanihileswi swi tivaka ku khalanga mina ni gayisa ya ni tiva sweswo mara ni rhambiwile ivi
ni ngirimela ni suka kwele axilungweni ni ta la ku ta vona ku i nhluvuko wa njhani lowu nga ku tisiweni la akaya a hi vulavuleni wo walowo nhluvuko wa njhani ku ndleka yini hi khumbeka njhani tanihi vaaki va la ka Siyanda na tindhawu ta le kusuhi hi leswi ndlekaka namuntlha? ku na rivala ra swihahampfhuka leri nga za ri tirhisiwa malembe ndzhaku ku ve na xivono aka ntlawa wa vantshwa van'wana lava va nga ku tirheni ku tikarhata swinene kwala a Joni ivi va ta na makungu ya ku va ta tilulamisa va va nyandza yin'we leyi nga ta pfuxa rivala leriwani kambe i xiyimo xa le henhla ngopfu lexi hi vulavulaka hi swona a hi swilo leswi nga swi lorhaku ivi swi pfuka swi endleke mundzuku loko va hlamusela va ri va teke malembe ya 6 ku va va tirhana na swilo leswiwani hi ku swi lava na tilayisense leswi a swi vuriwaku airspace ku nga xibakabaka xa tiko ra hina ra Afrika-Dzonga ku na vulawuri byikulu ngopfu lebyi byi tirhanaka na swona na tshemba ku ta va na nkarhi wa ku vulavula na vona lava vuriwaka Civil Aviation Authority lava lawulaka ku xilo lexi nga fambaka xi ri ha license aka xibakabaka xa Afrika-Dzonga i xinyenyani ntsena a hi na matimba ya ku xiyimisa kambe hinkwaswo leswin'wanyana swihahampfhuka hambi ku ri leswa swa ti-drone leswi tirhisiwaka hi van'wa tikhamera kahle swi lava license ku va swi kha swi karata la moyeni la so va Civil Aviation Authority va kona la na vona va ri va tele ku ta tiyisisa ku ti-license ta ku rivala leriwani ri pfuxiwa ri tlhela ri pfumeleriwa ku phatsama swihahampfhuka license ta kona ti huma ka vona va tinyikile mfumelo ya kona va yi nyikile hinkwayo leswi swi nga endla ku ni kumeka na mina swi ni khome kahle ngopfu ku hi famba matiko yo tala khalanga hi vona mihluvuko yo hambanahambana aka miganga yo hambanahambana ya matiko mambe so loko hi twa ku na la kaya swi kona swo karhi leswi nga ku humeleleni swi lava ku hi swi seketela kwala ka ku seketela hi ku minkarhi yin'wana mi kuma ku switirhisiwa kumbe miako swa tumbuluxiwa ivi ku fika nkarhi van'wani swi hetelela swi va mi swi vitana ndlopfu yo basa ndlopfu yo basa leyi mi hi vulaka khalanga i xivulavula lexi xa xilungu mara wena na swi tiva ku u ta ri kuma le kaya ya mara i ntiyiso sweswo yi tele miako leyi a ku sunguleni ka yona yi nga endliwa ku languteriwe ku yi ta tisa nhluvukiso lowu hi nga wu lorha kambe swi kumeka swi nga ha ri ku pfuneni ka munhu a ni na matimba ya ku vula ku leswi swi nge hundzuki ndlopfu yo basa kambe leswi ni nga swi vulaka i ku amalembeni yo tala ngopfu laya nga hundza ku va vanhu va kota ku va fambafamba a swi teka tin'hweti kusuka aka tikonkulu ra Afrika u ku lava ku ya aka tikonkulu ra Amerika va ri a swi teka tin'hweti timbirhi hikuva ku fambiwa hi swikepe ene tin'hweti timbirhi ta ku ya le ena wo fika u hlometela u tlha u vuya u fika kumxana u tshama n'hweti yin'we ivi u vuya swi teka tin'hweti leswi vulaka a swi teka half ya lembe ku va munhu a endla riendzo rin'we leri sweswi hi siku rin'we wa swi kota ku u ri endla so ku va na rivala leriwani ra swihahampfhuka ri ri kona la swi ta hi tisela vanhu va matiko mambe ku na vanhu vo tala hambi hi le America hambi hi le China hambi hi le England va na leswi swi vuriwaka ti-bucket list va ku byela ku a va lavi ku va hundza misaveni va nga yangi ka ndhawu yo fana na Kruger National Park leyi nga lo seketelana na yona kambe ku fikela Kruger National Park swi lava swo fana na leswi hi nga tela ku ta simeka swona ku nga timbala ta ku tisa swihahampfhuka leswi nga ta kurisa na ndlandlamuxa na ikhonomi ya la ka Siyandani ya la Giyani na ya xifundza hinkwaxo xa Limpopo loko mi nga mi vulavula mi kutani ni tsakisa hi sweswo ku ndlandlamuka ka ikhonomi swi vula ku ku va ku kha ku tumbuluxiwa xiyenge xo fana na lexi xi fambisana na swilo swa mintirho swi fambisana na swilo swa mintirho leyi hi nga ku ho konya kunene loko swi ta hala ka mintirho vanhu va ka hina vo dyondzeka na lava nga dyondzekangiki vo ti fanela ku hava mintirho aka tin'hweti leti landzelaka loko kha ku akiwa rivala leriwani swa boha ku lava va nga ta tirha la a va nga to tumbuluka va suka matilweni hi va lava hi nga na vona va nga ri ku na mintirho wala kaya a hi hetiseleni
leswiwani mi swi vurile loko hi kha hi bula sweswiwani ku ya hi ntokoto wa n'we wa ku va mi kote ku famba tindhawu na matiko hi ku vona ka n'we loko mi languta ku tumbuluka ka rivala ra swihahampfhuka leri a ri koho ri pfuxetiwaka swi nga cinca njhani xivumbeko xa ndhawu leyi nga ka yona na matitwelo ya n'wina hi swona. So sweswiwani vanhu lava va jikajikaku la ka Siyandhani u va tiva hambi lo pfala matihlo ku ku na Pat Khalanga a wu ta hundza sweswi hi nkarhi muni kambe loko ku ri na rivala ra swihahampfhuka vanhu lava va nga ta kumeka va kha va hundza la ka Siyandhani i vanhu va ti-size to hambana va mihlovo yo hambana va tindimi to hambana va tinxaka to hambana va ta la ka Siyandhani va fanele va dya va fanele va tlela va fanele va tihlanganisa na mindyangu ya vona kwala va huma kona hinkwaswo sweswo swi ta lava switirhisiwa leswi swi va ku swi ri kona la ka Siyandhani leswi vulaka ku ikhonomi ya laha ikhonomi ya Giyani ikhonomi ya Xifundza yi ta kula hi xiyimo lexi xi nga ta hi hlamarisa na hina a swi lo hlwela swi hlwerile kambe hi tsakela hi ku hi tsakisiwa hi ku swi le ku humeleleni hayi na khensa swinene hi ku khale sirha va swi siyile vanhu se loko se swi ku tani swi vula ku se ku na gondo rin'wana ri nge le ku fambeni ha khensa swinene ni tshemba ku vanhu lava mi vulavula hi vona vantshwa lava mi vulavula hi vona va nga va ri xiphemu xa Bombo Investment Group hi vona va Bombo Investment Group swi nga va kahle ngopfu loko norho lowani wo fikelela la va nga swi vonisa swona wu tlhela wu nga vi leswiya swa Xitsonga lexiya xa xilungu xa n'wina xa ndlopfu yo basa ya se loko ni huma la xibazanini wa swi tiva mfoweti ku hi mina Khalanga loko se mi ri laha Khalanga hi n'wina inkopo sweswo mingiselo Munghana FM i bot Sydney Baloyi lava va taku va ta vulavula hi ntirho lowu hi nga ka wona na hi ku rhumiwa hi va Bombo Investment Group lava va nga van'wani va nga le ku simekeni ku pfuxeta hi vuntshwa rivala ra swihahampfhuka ra FY Siyandhani laha hi nga kona mingiselo Munghana FM na leswi kumbexana ku humelela loko ku nga hetelela ku va koho loko swi ta ka timhaka ta rivala ra swihahampfhuka hi ndlela yaleyo mi nga rivali ka vula loko ku fika mintirho ya muxaka lowu yi vitana swilo swo tala sweswiwani swi vula ku laveka vanhu lava nga ta tisa timhaka ta vutleketli ku languta vanhu lava nga ta tisa timhaka ta byetlelo ku langutiwa timhaka ta vanhu lava va nga ta va tisa timhaka ta swakudya ma yi va mhaka ko vanhu lava kota ku komba vanhu ku hey phela loko mi ta yi halawani mi ya ka Thomo loko mi ya halawani mi ya ka avuhehli loko mi ta yi halawani mi ya le Sawutini makuvona sweswo swa ku taniya vanhu va lava va hetela ni twe hosi Siyandhani va kha va vulavula timhaka ta ku kwala ni nga koka Siyandhani ku na kun'wana ku nga na maribye man'wani ma endlaku swin'wana ku fana na tindhawu tin'wana ku nga na maribye yo hefemula na laha onge ti mana swin'wana loko no kuma nkarhi ni bula na vona ni ta tlhela ni va vutisa hi timhaka ta maribye lama hi ndlela yaleyo hi sweswo mingiselo Munghana FM 19 ntsena hi bilawura ya 13 nokona ya Afrika wa vulavula hi ku tisela wona twi kusuka haleni aka Siyandhani hi ndlela yaleyo vito leriwani ri koho mani la ku ringeta ku ri lava ku kambe FY Siyandhani leyiwani yi yimele yini hi ku na swi tiva ku F ifamanda wa yimele yini ni ta mi lavela sweswo mingiselo wa mina hi kota ku va hi ya mahlweni ntirho lowu hi nga ka wona eka nhlekani lowu vutisiwaka n'wina hi ku seketeriwa hi va Bombo Investment Group tsundzuka ntiri hina hi rambiwile va fika va ku hi kombela ku nongonoko wa Afrika wa vulavula vu ya tirhela aka Siyandhani loko hi kha hi simeka ntirho lowu hi ta humesa mali leyi ivi va humesa mali se hi ta hi ndlela leyi se na wena loko lava ku hi ta tirhela kwahala mi nga ko mi nga chavi ma hi rhumela mi tihlanganisa na nkulukumba Amo Mathebula nkulukumba Amo Mathebula va nga ta mi byela ku swi ta lava leswi na leswi na leswiya hi ndlela leyo ku endlela leswaku mi kota ku va mi ya mahlweni tshemba ku na n'we tanihi vaaki mi ta va mi kha mi swi languta ku na vanhu vo tala lava va ringetaka ku ya axilungwini va ringetaka ku ya kwihi kumbe kwihi va lava ku tirhisa rivala ra swihahampfhuka va kuma ku a ri kona la kusuhi vanhu va sindziseka ku tlimbana
ka R81 leyi mikama yin'wana mi kuma ku timovha ti va ti tele ngopfu kasi loko vanhu vo tala ta ti sungulela hala eka Siyandhani swi nga hetelela swi olovanyana ku hunguta ntlimbano wa timovha ka vula i ntirho lowu wu nga ta va kha wu tirhiwa swinene hi ndlela yaleyo se hi ta va hi kha hi va lava na vona va Bombo Investment Group hi twa ku loko xiyimo xi te tani va ri va ta tirhisa ku yini kumbe va ta yi vona njhani mhaka leyi ku vona leswaku ku hetelela ku va na ku humelela hi tlhelo ra ntirho lowu va wu simekaka namuntlha hi ndlela yaleyo a ni kani ku byela ku ni ta lava vito leri ku FY Siyandhani yi yimele yini ku endlela loko hi kota ku va hi famba swin'we eka mhaka leyi nge le ku buleni hi yona nhlekani wa namuntlha mingiselo wa mehe ni vona muhumelerisa ni languta ku kasi wo khomela kule a wu swi tsundzuki ku hi ku byerile ku FY Siyandhani yi yimele yini ni ku hayi ka na swi tsundzuka muhumelerisi ka wena a ni ngo nhloko leyi yi na swilo swo tala yi na swilo swo hi ma-security ma holangi yi na swilo swo munhu yi heta ka pasa ro vuyangi yi na swilo swa ku a wu na metsi swi tele se nhloko leyi loko yi tirhisa leswi yi na swilo swo tala mingiselo wa mugera na FM komba ndlela loko ni kha ni tala a ni kha ni vona vatirhi lava va nge le ku pfuneni magondweni lava va ku va kha va wachuta swilo swo tshuka leswiya swa ku kumbe timovha ti hindza kumbe lemukani kumbe vanhu lava va kha va swi tiva ku va endla yini mina ni voni nga ri va swi tivi van'wani va vona kumbexani van'wani va swi tiva kambe van'wani va vona nga ri va swi tivi hikuva van'wana va lava no tlumbana hi mhaka ya sweswo se hi yo mhaka ni twa ni ku kumbexani van'wani va nga swi tivi ku endleka yini a xi le ku pfuleni lexi a ni lava ku pfula xona hi ndlela leyo kambe loko na ha ringeta ku lava ku ta pfula lexi a xi fanele xi pfula eka ni pfumeleni ni sungula ni hundza hi ta vuya hisa mahlweni endzhaku ka leswi vulavula eka Munghana Lonene FM hi sweswo mingiselo wa Munghana Lonene FM komba ndlela ni tirhi hi le ka Siyandhani nhlekani lowu ku tisela na kona ku Afrika wa vulavula lowu tisiwaka n'wina ya ku seketeriwa hi va Bombo Investment Group eka nhlekani lowu na vito leriya ra ni nge te ni ta ri lava ni ri lavile ni ta ku nyika rona sweswi u kota ku ri tiva ku loko hi vulavula hi FY Siyandhani hi va hi kha hi vulavula hi yini kambe a ni kha ni ku byela ku lerin'wana na ri tiva vito ku i mani kambe leri ni nga ri tiveku a ku ri rero ra ku FY yi va yi kha yi yimele yini hi ndlela yo yeleyo nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ndlela ku teri nakona ku hlawuleka lowu hi ku tisela ka wona hi ndlela ta va kha hi bula na va civil aviation ku nga ri khale hi twa ku va ri yini na vo hosi Siyandhani ni ta bula na vona la ni bula i ntukulu wa mina hosi Siyandhani ndzi ta bula na vona ku hi ntukulu se swiminicha ku yini leswi hi nge le ku vulavuleni hi swona eka nhlekani lowu eka wehe tani hi hosi hi ndlela la i hosi Siyandhani lava ni nga ta va ni kha ni bula na vona hi ndlela yoleyo va ri pfhumba leri ri ta tisa ku cinca ku kula exifundheni xinkulu xa Limpopo Afrika-Dzonga na le ka matiko ya misava namuntlha ku simekiwa ximfumo ka rivala ra swihahampfhuka ra Justo Famanda Siyandhani International Airport eGiyani veri rivala ra swihahampfhuka leri nga thiwa vito ra hosi Siyandhani ri ta sungula ku tirha hi lembe leri taka ra Sunguti venge ri swihahampfhuka swi ta tleketla vanhu ku ya eJoni a Cape Town Durban na le ka matiko yo hlaya ya SADC leswi nga ta ya ndlandlamuxa vuxaka bya mabindzu ku olovisa tendzo xikan'we na ku hluvukisa mindhavuko Justo Famanda Siyandhani International Airport yi tile ku ta cinca milorho ya wena hi laha ku nga heriki tshemistweni ne kambe swi vula ku a yi fanele va Justo Famanda Siyandhani YF kambe la veri FY Siyandhani International Airport hi ndlela yoleyo se a hi tipakeni leti ta xihahampfhuka hi twa ku n'we mi khome ti timhaka kwalamu nga kona 0860002543 a hi ku timingiselo wa mina kwalamu nga koko wena u timhaka leti u nga tikhoma ku nga va ku ri tihi ku ya ku hambanahambana ka tindhawu kwala mi yingiselaka mi ri kona mi nga va mi ri a Gauteng a Mpumalanga a North West kumbe n'we mi kuma kwala Limpopo na n'we mi fambaku hi www.munghanalonenfm.co.za ni vone hosi Mukwena la ku nga i president kumbe mutshama xitulu
wa Contralesa i president wa Contralesa Congress of Traditional Leaders of South Africa lava va nga kona ni va vonile loko vo tsaka va hi kume nkarhi hi nga va vitana na vo hi ta vulavula na vo kambe leswi ni nga swi lulamisa na swi tiva ku ri hi ku ya hi muhumelerisi Hosi Siyandhani hi ta bula na vona hi ku ya hi muhumelerisi va Bombo Investment Group na va Civil Aviation hi ta bula na vona leswiwani swi ta hi pfuna yini ke swi ta hi pfuna ku hi kota ku twa ku xana mhaka leyi vulavulaka yona i ya mixaxaxa kumbe yi na ntiyiso ke kambe hi ku ya hi xiyimo xilo lexi ni nge le ku xi vonini xifaniso lexi ni nge le ku xi vonini laha ni nga koho swi ti komba kahle ku mhaka leyi yi ti komba yi kha yi swi tivi swi ka swi tiveka ku yi ya kwihi un'wana ni rhumele xitatimende a nge xi huma ka hofisi ya MEC kambe hayi hina hi le ka swona loko se xi ta lava ku hi vulavula hi xona ni tshemba ku va ta ta ka hina hi kota ku bula hi xona xitatimende xolexo hi ndlela yeleyo nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ku lo sala timinete nharhu ya ka nhloko mhaka ta mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ni teri wehe u nga na hungu rihi kumbe rihi leri u lavaka ku va hi bula hi rona a hi koti ku u ri yini 0860 002 543 a hi kambeni loko ku ve ku nga va ku ri na munhu la mutini nhlekani a ku se va na munhu la mutini la loko ta va na munhu hi ta kota ku va hi ya emahlweni hi ndlela yeleyo veri ku na munhu okay a hi amukeleni hi twa ku va amuku lava ku yini nhlekani mi amukelele ka Munghana Lonene nhlekani butsati na vayingiseli va Munghana Afrika wa vulavula a khensa mi angula muku yini n'we hi na xiphiqo xa hina vo ka hi nga voni leri World Society for the Blind fuka ku ndlandlamuxa muako ya society lava educate va ta aka hi vuntshwa ku xin'wana na xin'wana xi ndlandlamuxiwaka a va ku va ta xi siva se hava mati kaya mabakiti chete toilet a ku na mati va fake damu ya ri kona a ri voni Society for the Blind hi le ka njhakanjhaka musine a Elim se ku hava mati ka vanhu lava va nga na vutsoniwa bya ku vona va nga voni ku kahle se i vona va lava va tikela mati kumbe ku na vanhu va vakelaku mati ku hava va fake damu leriya loko va faya vete yini vona loko va faya vete ri ta akiwa rini loko va faya vete ntwanani aku leyi i akiwaku la ri voni Society for the Blind n'wana va yi fayaku va ta yi siva se va faye na damu se damu lero na sweswi a ri si siviwa a ku na mati hi lo kaya ka yini ni nyikeni minkarhi leyi swilo leswi swi nga endleka hi yona ri fayiwe rini mi vile ku kaya ka yini timhaka ta mati ku sukusela rini swi nga va swi ri na malembe mambirhi kumbe manharhu malembe se malembe lama mambirhi kumbe manharhu lama vulavulaka hi wona mi le ku kaya ka yini na mabakiti se vinyi va xikolo va ri yini vinyi va xikolo ni vula vadyondzi n'wina mi yini a ri voni mi mudyondzi kumbe mi mudyondzisi kumbe mi yini ni mutshami wa xitulu wa Sirivoni Society for the Blind na a ni voni n'wina mi mutshama wa xitulu a ni voni se swi vula ku society ya n'we hi yo yi nge le ku kaya ka yiseni vanhu lava hi ku a ni yi twanani na ndhawu loko ku fanele ku va na mati a hi society yi twanene na education loko ku akiwa xikolo ku na miako yintshwa laha yi nga akiwa hi education va ku loko miako leyi n'waka yi fayiwa laha va ta yi replace ka miako yaleyo ya swi katsa na damu se miako leyin'wana yi akiwile hinkwayo kambe damu a ri akiwa a ra ha pfuxiwangi yi akiwile swi hoxiwa na tiphayiphi mara no pfuka hi nyikiwa miako yona a yi le ku tirheni a va hoxangi leswi a swi fanele ka yona ho miako leyi no vona ku leswi nga swa xihatla swinene ka rihanyo ra munhu i mati se mati ku hava na miako yona va nga hi nyika yona a yi le ku tirheni se miako leyi a yi se nyikeriwa ximfumo wa vo lo suka va jikajika vitaniwa ku vutisa swivutiso va ta ina loko xikolo xi va xi yima a yi mati va endlene nini ni kombela mi khomisa sweswo muhumelerisi kwala va nga ko kwalano va ta teka nomboro ya n'we hi ta yisa mahlweni na va ndhawu leya dyondzo
hi kota ku twa ku va mi pfuna njhani ku ya mahlweni vo twa mina ni khoma ntani kambe mi te yin'we mani Vibrant ngobeni. Mlamza khoma ntani muhumelerisi kwalani va ta teka nomboro ya n'wina hi ta kota ku vona ku hi mi pfuna njhani ku ya mahlweni inkomu Mlamza i 31 timinete ku bela awara ya 13 hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya 2 hi ta emisekweni nhlekani Afrika va vulavula eka Munghana Lonene FM. eka ka xela thi Xitsonga xa nhlaluko so sungula khenseli hlolani fani wale vagayisa nkulukumba un'wana loyi a nga duma swinene hi ku tsona na maafukanda tatana hlolani fani wale magayisa kambe hayi xikwembu xi kona xi ta hlamula siku rin'wana mi ti byaleriri ya mina minsinya ku ni ta tindlela maafukada ya mi n'winyi ku hayi so xitsanana ni ta va ni kha ni rilela ka magayisa swi nge lungi kambe swi tani 08600025 na mathebula dpr sabc.co.za loko mi ri swin'wana mi lava ku ni swi vona la mi nga ni rhumela swona hi kota ku va hi twa tlhelo ra n'wina ra mhaka eka timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga va ku mi ti khomile eka tindhawu hi ku hambanahambana ka tona hi ndlela leyo nakona ku ya Afrika wa vulavula hi mahaxela wona twi kusuka haleni aka siyandane kwala tlhelo ka tribal ya ka siyandane hi laha hi nga koho eka nhlekani lowu hi ku tiselana kona ko wolowo twi wu humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa loko hi suka ntirhweni hi twanane hinkwerhu ku hi ta famba hi mbale muhlovo wun'we vanhu va le ku cinceni swimbalo kwalaho wo hlamala se munhu va nga ta mbala xikipa lexi yaka hi tinyungubyisaka hi xona se hi cincile se hi mbale rhoko se hi cincile i mbale minceka na xibelana swi swa kona ho jikelela kwala ko sala mina khodane hina hi nga sala hamba le sweswi hi nga tisa swona na yana ncindani hi ndlela yaleyo kambe hambi swi ri tano 0860002543 a hi amukeleni un'wana mingisiriro ka ri kona la layinini leyi hi twaku yi khomini nhlekani ni mi amukerile ka Munghana Lonene FM i nhlekani Hayi njhani Botsford? Botamini hi pfukile n'wina minjhani Hayi pfukile a ni khomi swihumelerisi se yo va yi ni khata hi mhaka ya airtime i mani hi n'wina mani i Hlungwane okay Hlungwane hi tirhweni le Pitori a ni vulavulela ka liya ya ma-security mo tirha ka tindhawu ta government ma nga ri ku holeni hi mhaka ku na mi liyasi ka yona ku sukela hi October a hi se tshama hi hola swa straight ho nyikiwa vaholi ya transport government a yi le ku hakeleni vaholi ya transport government a yi le ku hakeleni ene ku ri ke hi rangi hi lwa hi lwela contract n'wina mi tirha ka ndawulo yihi ka housing department ka ndawulo liya ya wa mhani Nthembi mi ri mi dlinerini ku hola ku hola pay ya straight beginning October a hi nyikiwa ti-half se hi nyikiwa 2000 mi kuma pay yin'we leyi hi hluphekisaka for n'hweti hinkwayo a hi kota ku yi kuma hi 3 ka 3 a n'hwetini yin'we a ni mi swi twisisi pay yin'we va yi divide hi 3 hi hola hi ti-1 hi kuma 2000 hi ti-1 hi ya kuma 500 hi ti-15 ya kuma yin'wana hi ti-20 something ene khampani ya kona leyi tirhaka kwala ka housing department hi rhangi hi lwa timhaka ta contracting hi swisine ka labor va hi tshembisa meya leyi ku va ta swi lunghisa a ve se lunghisa nchumu a hi se va na contract a va koki na nchumu ayi kona ni byele loko va okay a hi nge mi hola 6,000 swi vula ku 6,000 a yi ta hi swichubuchubu a yi ta hi swichubuchubu yi kuma ka 3 times na swi twisisa seni he vana ene na vona va ka housing department va swi tiva hi mhaka ku hi December hi ze hi ya hisa complain va ku hayi hi ta swi lunghisa va ku ivi loko se va ta hi byela ku a va ri out of budget a ku ri ku ri February va ku hi March or April budget yi ta va yi ri right mara na sweswi
mali leyi kumaka ho kuma yi chip ene gina nga ha swi twisisi ku matirhelo lama se hi tirhisa ku yini lava nga out of budget hi mani hi vona lava ka housing hi vona va vulisa swa ku va out of budget yena manager ya ndhawu ya leyi tirhelaka ka yona la a ku va ve out of budget va yimela budget leyi nga ta hlayiwa ene a yi se hlayiwa phela budget a ni ya ta hlayiwa vhiki leri taka va vulisa swa ku sweswi problem hi mhaka ya leswi swa tax swi nga ku disturbeni laha va swi tiviki ku hina loko se va ya hakela ya liwa khampani u ta swi kota ku hi hakela leya hi kolotaka hinkwayo kumbe hi ta vheta hi va hi tirheli mavambe na swo boha wa kontraka yi n'wi sindzisa ku a mi hakela a ni mi tirheli kontraka hina a nga hi nyikanga kontraka a swi na mhaka mara mi tirha ka yena mi tirhile loko a nga mi hakeli mi ta mi byela no ka ni nga swi twisisi ku loko va ku hi out of budget va vula yini hi ku va kha ku pimanyetiwa a ku pimanyetiwi hi n'hweti phela ku pimanyetiwa lembe hinkwaro swi tiveka ku n'we va ringti mi ta va mi ri koho kwalano yi va out of budget hi leri nge yini a na ha swi tivi kambe hi ta swi landzelela boto wa mina ni khesi tlhelo rero okay inkomo a khensa swinene botwana ma swi twa ku vanhu va le ku hluphekeni njhani laha handle ni vula ku ma swi twa lava va va hluphekisaka va kha va famba hi swibazani a ri yexe xibazani xi a ri yexe kumbexana tlhala na dirayivha mara vo va ri ku hluphekeni ni byeleni ku loko i ku yi hola 6,000 yi kha yi ta hi swichubuchubu ku endleka yini i rent ya le ku yi va yi lava ku hi swichubuchubu i bazi rihi va swi lava ku hi swichubuchubu i swakudya swihi swi xaviwaka hi swichubuchubu hambi ku ekaya leyi va tshamaka va tshamaka va ni byela ku a swi koteki ku xava swakudya hi vhiki hi xava kan'we hi n'hweti se la mina loko va mi nga lonene vo sungula ku ni hakela swichubuchubu swi va ku ni le khombyeni ivi loko vanhu va kha va endla madzolonga laha handle hi ku ka va tshama va kwatini mi jika ku Afrika-Dzonga hey swi ta lava hi lava minongonoko ya ku vulavula na vavanuna kumbe na vavasati mi kha mi ri rivala ku a ku byi ku lava minongonoko swo lava ku mbana hakela vanhu va n'wina hi nkarhi va hakeriwa hi nkarhi munhu loyi a nga le ku xaniseni vanhu tindzawulo leti tivaka ti ri ta mfumo walowu nge wu tirhela yini a hi swona a hi hundzeni laha hambi ku ri mhaka ya CCMA ona mikisera kunghena lona FM ku tisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kha kwa xala vona twi kusuka la studio a hi ri studio lexi bazanini ku tisela wona nongonoko lowu hi ri la ka Siyandhani nhlekani lewu ni vona na Surgeon Rikhotso hi lava va hindi laha ha swo hlayiseka hi hlayisekile swinene swo hlayiseka hi hlayisekile swinene la ku bula na va Bombo Investment Group hi nga se bula na Ndabezitha hi ndlela yaleyo ka swin'wana swa migingiriko leyi nge le ku yi endleni eka nhlekani lowu mikiseri wa Munghana Lonene FM ku na ntirho lowu nge le ku endliweni hi holobye wa timhaka ta vuhlanganisi hi holobye Solly Malatsi ntirho lowuwani wu famba na ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ya Limpopo laha ku nga le ku langutaniweni na timhaka ta ku pfuriwa ka lab leyi vengeri ya xiyimo xa la henhla leyi nga ta pfuna eka ku fambisa timhaka ta madyondzelo na madyondzisele loko kha ku tlangeriwa World Telecommunication and Information Society Day hi ndlela yeleyo se sweswo hinkwaswo swi le ku ndliweni laya a Murutwa Secondary School hi laya a number 859 ka Madiga Village ela eka xifundzantsongo xa Capricorn eLimpopo ku nga ri khale hi ta bula na voho loko tshika hi kume nkarhi hi langutela ku bula na MEC wa ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ya Limpopo ku nga MEC Mabungu Ruruli Ramakhanya hi ndlela yaleyo loko swo famba ku ya hi laha swikunguhatiwaka hako katekiwa koho loko vo tshika va tili ntavhani va vutisana hi leya mhaka ya le rivoni ntavhani va vutisana hi leya mhaka ya le rivoni ku na loko kumbexana a va yi tivi a swi ta va swi ri kahle ku va yi teka va yi landzelerisa ku ya emahlweni hi ndlela yaleyo xikongomelo ku ri ku endlela leswaku hi ta kota ku va hi pfuna vadyondzi lava va nga laya a rivoni ndhawu liya kusukisela khale na khale a yi tikomba yi kha yi famba kahle swinene malembe ndzhaku na tsundzuka
a hi pfa hi ya laya papa ntsongo wa mina a va tirha ko a ri vone Society for the Blind tatana Mathebula BH hi swona ne kumbe HB ai HB kumbe BH mara kambe hambiswiritano hambi HB hambi BH leswi nga koho i ku na B ku na H hi ndlela hiyo leyo loko ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a ni kha ni ringeta ku la ku ta nghenisa bulu leri ra hina leri ni ri nghenisa eka TikTok leswaku hi famba swin'we na wehe u nga ni yingisela u kota ku swi vona ku ni le tlhelo rihi ku nghena nkulukumba wun'wana ambala tinjhovo ivi se ni vhe ni swi vona ku swi vula ku mhana ha ri muAfrika yena loyi a ni hlekete ku ni muAfrika yena loko nkulukumba loyi a nghenise leswi hi ndlela yaleyo kambe yi ma ni ku komba yena i n'wi vona nkulukumba loyi ku loko se ni bula na yena hi ta kota ku swi twa ku hi bula na mani ni vona kha vulavula laya ni swi twisisa ku okay ku na mbulavulo laya a hi sunguleni ni vambariseni switirhi vambariseni switirhi hi ta kota ku va hi bula na vona hi ndlela leyi a ni langute ku ni ta bula na va Bombo Investment Group ni tshemba ku hi vona ni tlhela ni ta kota ku tlhela ni bula na va Civil Aviation hi ta twa ku tiko ti langisese na ka endlela ku hi nga tikumi hi ri na leswi va swi vitanaka ndlopfu yo basa hi ndlela yaleyo yi mani ni mi amukela tanihi Bombo Investment Group n'we mi ta hi byela ku hi n'wina mani i nhlekani but hlekani sangona khalanga rhandza ku khensa ku vamba na hina namuntlha la vulavulaka na n'wina i Brilliance Sibuyi ra xinto leri fambisaka na leswi ni nga swi mbala namuntlha i ntiyiso ivi kokwani va ku hi mina nyanyuka so a hi swi endli leswi hi ku nyanyuka ntiyiso brilliant swilo leswi hinkwaswo swa vulavurisana leswi i ntiyiso khalanga a hi sunguleni hi xivono lexi kumbexana hi nga setaka xivono lexi Bombo Investment Group i va mani Bombo Investment Group khalanga i khampani leyi yi nga sunguriwa hi van'wani va vona ku nga mina yi sungule khale swinene hi lembe ra 2013 yeah hi sungule hi ha ri swijahana nyana hi ma ha ri jahana nyana ntiyiso no swi phela na wona jave so sweswinyana khalanga yi sungule yi ri Bombo Enterprises ta swi tisa ku 2013 loko hi kha hi famba hi va ku na swilo leswi hi xinghezi va swi vitanaka evolution so hi va hi kha hi evolve ku fikela namuntlha hi nga Bombo Investment Group leyi yi nga na ti-divisions ta ntlhanu yo sungula ku nga ya ti-property leyi namuntlha yi hlanganiseke nyana namuntlha la ka Siyandana eka ntirho lowu nga tlangana hi wona ku ta ya vumbirhi ku nga Bombo Agri Projects leyi nga ya swa vurimi ku tlhela ku va na Bombo Mineral Resources leyi nga swa swicelo ku tlhela ku va na Bombo Health leyi yi nga langusana na swa rihanyo mara not swa rihanyo as such hi ndlela yo hlanganisa xinto xa ka hina loko a hotisa Bombo leyi health la hi ku na n'wana dzaha ku fole la kumbexana a ta suka a swi twisisa ku a swi fambelana na timhaka ta swa rihanyo a hi languteni mhaka leyi nga ka yona namuntlha la xivono lexi xi suka kwini xivono lexi khalanga xi suka kule swinene loko mi ta tsundzuka 2018 loko president wa hina Mr Cyril Ramaphosa His Excellency va vulavule hi makungu ya smart city kumbe hi norho wa smart city a ku ri van'wani va hina lava hi va yingiserile swinene ivi hi sungula ku landzelerisa ku xana smart city ivi loko hi karhi hi langusisa hi kuma ku na swilo leswi katsaka na swa swifambo leswi hi vonaka onge swilo swo fana na ti-airport is one of the smart modes of transport ivi ku va la swi nga sungula kona 2018 ku endliwa research loko endliwa research hi famba ku fikela 2020 laha hi nga tivisiwa hi makungu na ku navela ka hosi Famanda Yusto Chavalala hi airport leyi va nga na yona khale ka airport leyi va nga na yona leyi a yi nga ha ri ku tirheni so ivi va tihlanganisa na hina tanihi Bombo Investment Group ivi na hina hi ku nda visita
ya khensa ku rhambiwa hi n'wina 2021 hi sungula ku va si riendzo ra hina ro aka ro kuma mpfumelelo wo pfuxeta airport leyi khale ka yona a ku ri Giyani airport se ivi loko hi ta va si hi pfumelelane na vona nda visitor ivi se hi kombela nda visitor ku mi honora na ku mi hi pfumelela ku hi tirhisa vito ra n'wina hi ku mi honora leri namuntlha airport leyi yi vuriwa ku FY Siyandani airport so Khalanga airport leyi a ko va airport ana ntsena hi tihlanganise na va ka South African Civil Aviation Authority lava va nga ta va ta yi assessa hi 2021 ivi ku sungula migingiriko yo va hi kuma mpfumelelo wo va hi wu tirhisa kumbe hi pfuxa vuntshwa ivi 2022 va hi nyika a license yo sungula ku va hi nga sungula migingiriko ya hina yo va hi pfuxa airport leyi so i rendzo leri hi nga ri famba na vuhosi bya ka Siyandani na ti-regulators ta hina ku fikela laha namuntlha hi tinyungubyisaka hikuva hi ta simeka i ximfumo na ku tivisa vaakatiko hi makungu lawa hi nga na vona tanihi Bombo Investment Group yo vuyisa ndzhuti kumbe bombo ra hina tanihi Matsonga tanihi Machangana eka hina Matsonga na Machangana hikokwalaho vito leri ri vitaniwa kumbe khampani leyi yi vitaniwa Bombo indile la eka hala na hala a hi nga voni chuvu yini na ku le ku ndlekeni ka ana tsotsoka siku kha ni fambisa ntirho wun'wana wo hela ka ta van'wana ndlwini ya vona ya hetelela hi ndile kwaloho a hi nga voni chuvu se kusukusela namuntlha hi ta vona kusukisela namuntlha Khalanga loko se mi famba side leriya xo sungula loko mi nghena a Giyani hi side ra R81 loko mi ta hi le Polokwane mi ta vona a ti-sign kumbe miseve leyi kombisaka ku FY Siyandani airport loko mi famba mi ya fika la ko ya tirobotini to yela masayiti ya ka Siyandani la hi nga kona namuntlha mi ta vona sign yin'wana yi ngo FY Siyandani na loko mi ta hi hala ka Malamulele ku na sign ivi loko mi fika a tlhelo ka hofisi ya hosi Siyandani ku na sign leyi kombaka ku airport and loko mi jikela ku hala ka sign leyi ni vulaka yona sweswi a yi mi yisi kun'wana yi mi nghenisa thwi a airport loko se mi ya laha mi ta swi vona hambi sweswi ku ri migingiriko se yi sungule ku basisiwile loko hi ta Khalanga 2021 hi ya laha a ni hleketa onge ni nga tshika ni hlangana na nchumu lowu ni nga mbala laha wo ka wu hanya laha so sweswinyana swilo se swi le ku cinceni swinene Khalanga le ku tirheni swinene hi matimba so hi ta sungula migingiriko ya hina yo aka ku ka n'hweti leyi nghenaka ka yona so loko mi va mi kha mi ta hi ku ya hi tin'hweti na mavhiki loko swi kha swi famba mi ta vona ku hambana ka leswi mi swi tivisaka swona kumbe leswi mi swi vonaka namuntlha going forward na ku hlaya swin'wana la brilliant ku ri very mi langutela ku hi sungula ku tirha lembe leri taka swi ta fika swi ta koteka a hi nkarhi wutsongo Khalanga loko mi ta tsundzuka kahle va makwerhu va hina lava le China hi lembe leriya ro va hi hlanganiseriwa hi xingungumana ku ze ku nga va na leswi va nga swi vula ku va ri va ake a xibedhlele hi 10 wa masiku kumbe hi 10 ra masiku ivi loko se hi tshamile kasi hina hi tsandziwa hi yini hikuva swicelwa swi na hina musi laha hinkwaswo hi na swona laha kaya so hi endle matshalatshala yo va hi kuma leswi swi lavekaka Khalanga ku nga xuma xo va hi kota ku va hi pfuxa airport liya so ku tirha kumbe ku endla ku airport leyi lembe leri yaku ka rona yi va yi tirha swi lava ntsena mali ende hi yona leyi Khalanga kusukela 2021 a hi va no yi cela so hi nga vula ku sweswi se yi nga kona hawa a hi nge sivele ku hi nchumu hi makumena ro second mi hetsela mukini ka rixaka lava nga mi yingisela sweswi a ni ta vula ku ka rixaka ra ka hina community ya Giyani rixaka ra hina tanihi Matsonga kumbe Machangana a hi tinyungubyiseni hi ku leswi i swa hina i swa hina tanihi Machangana i swa hina tanihi Matsonga we should be the first people ku va hi ri sirhelela
a riendzo leri hi ta tinyungubyisa hi swona. Justo tiyiso twana se ni ku nyika vito ra ndhawu mi ta ndlisa na David Kalanga. brilliant tiyiso Sibuyi a khensa swinene kusuka ka Bomba Investment Group ku va mi kote ku va mi bula na hina nhlekani siku namuntlha ku ndiya ku engela Inkomu swinene Kalanga. ni chava na ku vutisa ku nghena malembe nga hi ku languta ni vona wa ri ku hi 2013 a wu ku kayakayeni ka ku a ni nga swi voni kambe ni khensile swinene makwavo. Inkomu Kalanga. Iko sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM la mi bula na hina ntiyiso brilliant Sibuyi i suka ka Bombo Investment Group lava nga vulavula hi timhaka ta ku na swiyenge swo hambanahambana leswi khumbaka timhaka ta Bombo Investment Group hi ndlela yaleyo. Nakona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM ku sala timinete ta tsevu yo leswi ku nga sala timinete ta tsevu hi ta endlisa ku yini hi ku Ndabezitha a va se fika a ni tivi tatana a hi ngoveni na xiphemu hi ku hambanahambana xa dzumba na mina kumbexani mi ta hi mi ta hi lehiselanyana mbilu hi ringetenyana ku vulavula na Ndabezitha hi ndlela yaleyo hi ku volo na ku loko va hindza hi lava ku hayi ko ni nga se nghena la ka Khalanga yima ni sungula ni ya nwa mati se va ha ri ku nweni ka mati hi ta va hi kha hi bula na vona ku nga ri khale Ndabezitha hi Siyandhani va ta ni byela ku swi ndlisa ku yini la hi ni ndhava va nga ndla ntirho wa xiyimo xa le henhla hi ndlela leyi va nga ni byeli hi nkarhi va ni juma hi ku Ndabezitha i ntukulu wa mina se mara futhi a ntukulu wa mina i n'wana wa mina se hi ni ndhava va nga ni a hi ntukulu wa mina i n'wana wa mina i n'wana wa mina lava ni lava ku bula na vona i mani va komba ku ni mi komba ku hi lava va fikini Ndabezitha hi lava ma va vona veri va ta twana veri Ndabezitha veri wena phet ni ta ku ra Ndabezitha nhlekani a khensa swinene ku va mi kote ku kuma nkarhi wa ta bula na hina hi lo sala hi xinkarhani xitsongo kambe na swi tiva ku timhaka n'we ti tele Ndabezitha nhlekani aye ta mixaxi mi pfukile tlhelo bava ntsongo ya ni pfuke ngopfu swi nge endleki hi nga swi nghenisi vuxaka a byi nyenyemukiwi byo va vuxaka ni vula ku mi nga vuli ku ba ntsongo mo bava baba hayi no impela baba nga na xibaba hayi ha khensa thibu ni mbona mi kha mi vulavula na lava va nga le tendeni lava vo tala kambe byelani rixaka hi ku angarhela ku siku leri ri vula yini ka n'wina Ndabezitha. Muhaxi siku leri ri ni komba ku ni tsaka kambe a ni tsakangi kahle hi ti 13 last week hi kume papila ri huma aka department va ku ya transport mali lexi nga hi hlamarisa Muhaxi papila leri a ri na xitembe va ku no n'wina va vukosi bya ka Siyandhani vanhu va lava va Bombo a va na mpfumelelo ku ri va fambisa airport yaleyo hi kuma phepho yo karhi na yo karhi na yo karhi a va na wona va ku a swi fambi ku swilo sweswo swa pfariwa hi ti 13 ivi hi swi vona ku ri hayi khona laha ku na nyoka laha ene na papila rakwe ingaku kasi wun'wanyana i fowunele munhu wun'wana a ni ri na yena a hi vuya amuketsi a hi yise papila ka ZZ hi n'wi rhamba hi ku hi vona ku airport leyi yi ta n'wi pfuna ku a posa matamatisi aka yona matshan'wini a hakela ti-toll gate a fona munhu a ku ya phela va ka transport ve ri swilo leswi endlekaka kwalano a swi tiveki ende swilo sweswo swi nga yi emahlweni hi loko Xikwembu Muhaxi xi hi pfulela ivi Tolweni wa Haseni a ni tlelanga na Sibuyi a hi karhi hi fonela na vusiku na nhlikani ni tsundzuka siku ra kona 1 o'clock a ni fonela ku Ndabezitha mi tlele ni ku a ku tlela ni vurhongo swi tshamisekile mina Sibuyi ni nge tleli vurhongo ni ku swi tshamisekile ni nga si vona nchuma ku na mi byela impela Tolweni ku fika fona ni vitana a hi ri laha ofisini a ku tana haleni ni ta a pfulela xipikara ku vulavula matsalani wa president kasi yena a rhange a ni byela ku i ta hlanganisa na deputy president se ku vula matsalani wa a ku xilo sweswo a swi yimisiwi swi ya amahlweni ku za mi swi vona na namuntlha swi ya mahlweni loko no mi byela ku
na premier papila ri kumini masipala ri kumini mara a va vonaki namuntlha se leswi kombaka ku hi vona a va ri tindhinyani yima ni swi vula mhani na vutoya i kwini premier sweswi i kwini masipala sweswi mara ni ta va kwihi MEC sweswi hi swona mara muhaxi va hlangene na xingungumani ni tsandzeka mfumo lowu nga ndlula ni tlela misinyeni kambe mi nga rivali Ndabeze ta ku loko mi nga mi swi vula mi kutani swi nga endleka hi tlhe mi rhamba siku rin'wana va ri koho hinkwavo ni ta va byela a ni chavisiwi na mufi loyi a nga hi siya a ri nhloko ya Gazankulu i wa ni tiva hi 84 ku fa Manda wa Risenga wa Hatlani wa Siyandani i mani kambe a hi tshikeni sweswo hi ta vulavula hi swo loko na voho hi va nyike nkarhi wa ku vulavula loko swi lava ku na n'we mi nghena mi tlhe mi vuya hi ta mi vuyisa mi ri yini ka vaaki hi ntirho lowu hi ku kahle va bombo hi vulavurini na vona la swi kahle swa vona ni khensa tatani Sibuyi na team ya vona Bombo Investment loro hi partnership swin'we ni va khensa ni vuyelela hikuva akatiko va ka Siyandani muhaxi va ya kuma mitirho ni ve na nkateko loko tolweni hi karhi hi prepare swilo leswi ku ta va CTM from Johannesburg va ku hi lava ndhawu la ka Siyandani mi ta hi le Joni mi lava ndhawu la ka Siyandani tindhawu leti mi lo tindluletela mi ku mi ta ka Siyandani na va ku hi nkarhi walowo tatani Baloyi a na ha tekangi ti-minutes ni byela Mhelemba ni ku sala i fambisa ni famba na vanhu lava hi ku vanhu lava va tisa mitirho ku vana va mina va ta kota ku hanya a swi ni pfuni nchumu muhaxi mfumo wu ni nyike movha mfumo wu ni nyike foni mfumo wa ni holela mara vanhu va ka Siyandani va kuma yini va benefita yini that's why mina muhaxi a ni murhangeri la ka Siyandani ni murisi wa tiko ra ka Siyandani na hosi Yesu a nga ri murhangeri wa kereke a ri murisi wa kereke hikwalaho ni hetsela mina ku hava vuhosi mina Famanda a ni wa yindlu ya vumbirhi kumbe ya vuntlhanu aka Xikwembu ni yindlu ya vunharhu hosi Xikwembu hosi Yesu hosi Siyandani hosi Yesu i boti wa mina phela i ni hlonipha mwana khensile swinene nkarhi wa n'wina khensile swinene Ndabeze a ni khensile muhaxi inkomo hayi na n'wina mi hi tsundzuxa tani Thebula nhloko leyi a yo tiva hinkwaswo yi lava ku tsundzuxiwa ende ni tsundzuxeni at any time tiko ra ka Siyandani leswi ri nga ta endlekisa swona sweswi ni ya aka doroba kun'wana na vo ma swi tiva ene ni tandla ni va fositela ku na n'wina mi va mi ri kona hi endla sweswi Sibuyi a nga swi endla namuntlha hi dya nyama ni mi twele Ndabeze inkomo i khensile ni komeli hlulani fanele magayisa ku va ni hlwerile kambe ke va hofisi ya premier va hofisi ya MEC va masipala na n'we loko mi lava ku tihlamulela ka leswi va nga vulavula hi ta mi nyika nkarhi ku va mi endla tani siku rin'wana kambe namuntlha hi gimeta kwala nongona ko hlawuleka wa Afrika wa vulavula a humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa ni famba na Fumani Makaringi i mina ta ku bela awara ya n'we mbana siku lenene mi tiphina ku yingisela Munghana Lonene FM dzumba na mina yi ta landzela andaka mahungu ya misava na tatana Thulani mahungu eka SABC ya